It was very necessary to break the stereotype at first. Even though we are in the 21st century already, people think in the framework of 19th century. Po romano than, savo leskro nav sas Romano taboris, hin flat, normalne bloki. Komplet savore romane khera, so sle, kerde demolacija pes pal o khera, the ačhade ode neve bloki, the o Roma sle rozčhide. Familijakeri zor našťiľa. O Roma na sle šoha ande historija parne manušenge, importantne manuša pal o odškodňeňje. Thaj le Rome naj manuš, ko bi hazďahas o peskro glasos, the phenďahas, kada naj šukar, naj lačho, kampel te kerel varesavo change ande kada savoro, naj amen. Ando Košice ačhle but romane familiji, save hine paťivale, thaj rajkane, thaj garude. Bo džanen, e historija amenge sikavel, o Roma naj mangle hine, hoj me som kade khere. Thaj man hin i loke kadi phuv. Me vaš kadi phuv rovav, thaj som lošalo. O Roma hine ando baro čoripen, thaj Slovakija ačha phaglo than. O mundrale maren le Romen, thaj o Roma keren o problemi. Naj sako Rom, naj sako policajto hino rosno thaj lašo. O manuša na mangen le Romen, thaj o Roma denašen. Ačha andal o Košice geľa but, but miľa Roma ande sasťi Evropa. O Košice sas sar romano foros, akana naj kada čačo. But Roma khatar o Košice denašle. Ande bok, ande dar, ando problemi. Na den amen lav. Me mindik oda sam, so samas. Na den amen možnosť. Čhib keren amenge. Amen uštinas la strana. The amen predžiďijam, amen džanas, so da hin lačho, so da hin losno. Čak nane amen možnosť. We have many people who are Roma and who are very skilled performers and very well-known people, but hardly someone knows that they are a Roma. Eugen Vizvári, who is author of many very successful popular music pieces, who cooperates with the top singers and top people in the cultural sphere in Slovakia. Phares sas mange bi e škola. Oda fest phares dživipen hin bi o vzďelaňje. Bo me predal miri čhaj ori avava motivacija. A me dikhav, sar te bi pes opakinelas koda isto, ča inakšeder. Sice na phiren le puškenca andro khera, na crden avri le Romen andal o khera, ale oja sloboda furt amen nane. Furt. A sudržnosť, so has varekana, nane. Varekaj pes ačhiľa vareso, hoj phadžiľa pro epaš. A oda andro Roma kada sa phadžiľa. E ňedôvera. Dživas maškar o gadže i ma na pačas. Dzechtores Romes hin so te chal, a dzechtorese nane. No ale dikh, me podporinav, mange jekh hin, a ake čhaj me phenel. Či avel gadži te mangel, dav. Šunes? Sar te bi ile amenge but amarestar, amara rodzinatar. But identita, egzistencija sa amenge ile. Možno vareso dokazinďahas mek miri rodzina, te bi na avľahas koda časos. Možno avľahas slavno miri rodzina. Te lenge avľahas ko te pomožinel. Možno, dajme tomu, učiteľa avlenas, alebo vareso. Hoj ča avľa koda časos, koda prelomos, so zničinde sa. Ži do akana možno šaj avľa vareso, i vareso amenge pal lende šaj ačhiľa. Ale na ačhiľas amenge ňič. Aňi pamiatki, aňi fotki, ňič. The settlements are not bearers of Romani cultural traditions, unfortunately, because settlement is not a natural organization of Roma. It's not. It's something what was forced. Researchers, they prefer to go to rural areas and speak with old people there, people who are still wearing traditional dresses. Something like this doesn't exist in Romani communities in Slovakia. The bearers of Romani cultural traditions, language skills, music, arts, et cetera, in so-called Romani middle class. Farbal o Roma hoj kale sa, mimo na kameň, ačhal e farba na kameň. Me še dav dumastar kamav, ale te džav ande varesavi spoločnosť, me čujinav, hoj som ňeprijato. Le nipendar. Podľa toho, save nipi džanen. I know cases of the police raids to Romani settlements without any conflict, without invitation. I was in Straňe pod Tatrami, I was in Moldava, I was in Vrbnica. I am willing to go to demonstrate outside to fight against police because it was very bad what they did. Te ela mište le Slovákenge, ela mište hele Romenge. Vi som Rom, thaj vi som Slováko. Hin man duj identitety.